salon Mhm. and service my customer. Mhm. I can chill out with my Mhm. sister or alone at home. Oh, okay. Sometimes I visit my friend. They Mhm. live not too far from me, Okay. like in my neighborhood. Mhm. When we get together, we Mhm. chit-chat and chat up with our line. Mhm. Besides, I also love going shopping with friends in Mhm. supermarket Yeah. near my home, near Mhm. home, and Mhm. we make a plan about what to look, and sometimes we explore new places in the city. Plus, they have many night markets Mhm. like a street market, and look Okay. around to buy something. Okay. That's all. Okay. Yeah, Now I have 3 questions to ask you, okay? yeah. You ready, candidate A? Yes, I am ready. Question 1. How often do you get together with your friends? How often do you get together with your friends? I only get together with my friend sometime when I have time. It dependent for I have work so much or less work. Not, Mhm. if I'm not busy, I meet some friends sometime because we can chit chat and do something what we like. Mhm. Okay. So, question number 2. What do you guys like to do when you guys together? Or do you have a chance to spending time together? Again, one more time. Yeah, don't say again one more time. Can you repeat the question? Can you repeat the question? Can you repeat the question, please? Sure. Okay. So what do you like to do together most when you guys like get together and spending time together? It's most I like to go like go out for shopping and do something for cook, or we sit we plan for do something or next weekend or something like this, because sometimes we don't have time same We don't together. have time. We don't we have the don't same have free time. we We don't not have have the same free free time. Yeah. time yet together, and we can, and I like much more for sitting and talk with friends for make a plan. Yeah. Yeah, all right. And what do you like to do most on your favorite day? What is your number one, or what do you like to do most on your favorite day? Most I like my favorite day. I like to stay home much more, and I can do some homework at my home, and I can enjoy by myself at home, listen music or look some series or Watch some series. watch some series and look on mobile and listen to music and do some homework. Some housework. Homework. Yeah. ถ้าเราทำงานบ้านใช่ไหม do some chores, do some housework. ทำงานบ้านว่าไงจ๊ะ do some chores. หรือถ้าเราไม่ถนัดก็เป็นเนี่ยค่ะถ้าดูแล้วคะ do housework, right? งานบ้านใช้คำว่าอะไรบ้าง sister ไหนมี some chores. Do some chores. Yeah. And do housework. Housework. The homework กับการบ้าน Okay. Homework. Okay. So you do some chores or do housework, right? Yeah. All right. Good job. Okay. มาเดี๋ยวเรามาผัดกันบ้าง เดี๋ยวทีเชอร์จะพูด1 นาทีครึ่งบ้างเราเปลี่ยน ให้ Sister Night เป็นคนถามคำถามโอเคเดี๋ยวนี้ Sister Night ต้องฝึกถามคำถามด้วยมา
Sister Night บอกให้ทีเชอร์พูดสิcandidate A เอาท็อปิกนี้ก่อนก็ได้ค่ะ favorite day of the week Sister Night ลองสวมบทเป็น examiner สิทีเชอร์เป็น candidate A บอกให้ทีเชอร์บอกให้ candidate A พูด1 นาทีครึ่งหรือ90 วินาทีเกี่ยวกับtopic your favorite day of the week Okay. แต่ Sister Night ลองสวมบทเป็น examiner สิ Okay. Candidate A, yes can you tell candidate B for what favorite day for you in the of the week for you like? Okay ใหญ่ได้ And you have some 90 seconds from Speak. speak. Yeah, all right. Okay, got it. Well, actually, my favorite day of the week is let's say Saturday. Yeah, because I think it's the first day of the weekend and I have a chance to like spend time with my family and do my things, do whatever I like to do. And especially I have some free time to cook for my husband and my son because they love my cooking and I can have some time to think about what dishes and menu I want to cook for them. Basically, for Saturday, we firstly after I get out of bed, I usually ask my husband to take me to the grocery shopping, because I'm gonna think about the dishes that they want to eat and I want to do for them. So we basically buy some chicken, pork, and some seasonings like sauce, like good sauce for grilled pork and grilled chicken. And also, my son, he loves to eat stir-fried vegetables, and it's so good. And sometimes when we have some more free time on Saturday, we love to make a hot pot menu. Like it's in Thai, we call it like what it's called, shabu, things like that. Yeah, we just cook that. My son helps me and my husband help me as well. They help me make a hot pot. Yeah. But sometimes they feel like eating Thai barbecue, which is mukata in Thai. And yeah, I love the moment that we share together in the kitchen and we try to have each other to cook. Mm-hmm. And then after that, we just bring some drinks, like some cold drinks like Pepsi, some fruit juice, orange juice, apple juice, like these are the drinks that I love to have. And then we spend time together on the table. We have a chit chat and we watch TV and sometimes we just put on some music that we like. And then we enjoy our dinner together. Mm-hmm. And besides, on Saturday, yeah, if we don't stay home, sometimes we go out, okay, to do some shopping, like to shop for whatever we want. Like we go to the clothes store to shop for some new clothes. While my husband loved to go to the tools and gadgets and household sections. Like he loves to buy some new tools for household work, household work. Yeah, and for me and my son, we love to go to snack shelves, Yeah. I'm sorry, not snack aisles, snack aisles. And we love to buy some chocolate bars, or some snacks and some drinks like fruit juice or milk, and we just freeze it in the refrigerator or the fridge. And then after that, I mean, if we don't cook that day, we love to eat out as well on my favorite day. We'll love to go to dinner restaurant or, like because, hot pot menu is our favorite. And if we don't go to dinner, we sometimes go to eat at MK restaurant, which is, like
the dishes are scrumptious, you know. So these are the activities I love to do on Saturday, and that's why it's my favorite day of the week. All right. ยาวชิบหาย คิวค่ะ อันนี้แต่งขึ้น พูดไปเรื่อย เพราะว่า พูดไปเรื่อยนะคะบางครั้งเราก็พูดไปเรื่อยเพราะว่าให้มันมีอะไรพูดเรื่อยแต่ถ้าเราเอาความจริงเป๊ะบางครั้งมันก็บางครั้งมันอาจจะสะดุดอย่างเงี้ยเนาะมันก็พูดไปเรื่อยซิสเตอร์ไนท์เนาะเพราะว่าเขาไม่มาเช็คหรอกอุ้ยมันจริงไหมแต่ความเป็นจริงแล้วคือวันเสาร์เราจะไม่มีโมเมนต์นั้นเลยเพราะเรายุ่งมาก แต่เราก็ต้องแต่งไปใช่ไหมล่ะโอเค got it all Yes. right sister night it's your turn candidate B you have to ask me 3 questions about what I said Okay. What about your favorite menu from you like to cooking to your family? okay can you say again เดี๋ยวเราเรียงใหม่เนาะ what is your favorite อะไรนะ Favorite menu เนี่ย menu ก็ได้หรือใช้คำว่าอะไรคะ dish this menu เราใช้ dish ไปแทนเมนูก็ได้มันก็คือเหมือนจานโปรดเนาะจานโปรดที่คุณชอบทำให้ครอบครัวค่ะ What is your favorite dish that you like you like do you like to your cook? family yeah to cook for your to cook family for your family all right sister Night can you ask me the question again what is your favorite dish you like to cook from your family I think it's there's a few menu that I just keep switching doing that. I think it's Thai barbecue. In Thai, what is in Thai? It's หมูกระทะ which is หมูกระทะ in Thai. Yeah. กระทะ Yeah, we just cook it like almost every week, like once a week. Because my husband loves to eat meat, and also my son loves to eat vegetables. For me, I can go for both. I can eat both. I can eat meat and vegetables, but the highlight is I love to sip some soup from the like the pot. Yeah, because there's like the good taste of the soup from the vegetables and the meat together is a good combination. So the soup tastes so good. So I love to sip the soup from the pot. Yeah, okay. Question number 2. And how often do you go shopping with your family? Yeah, how often do I go shopping with my family? Well, it depends. It depends, but basically, we go shopping around like once or twice a week. So, okay. คำถามว่าไงนะ How often How often do you go shopping with your family? family? Okay. All right. Okay, and one more question. And what you like to what's most you like more cooking at home or go out to eat some restaurant? Okay เราจะถามเขาว่า Do you เรา what ชอบ you อะไร like? มากกว่าเนอะ Do ใช่ you ค่ะ prefer to eat at home or eat out right It's out, yes. นี่เราถามอย่างนี้เลยค่ะ คุณชอบกินข้าวที่บ้านหรือกินข้าวนอกบ้านมากกว่า โอเคโอเคใช่ไหมคะ Sister ใช่ นาย ค่ะ จะถามนี้ใช่ไหมโอ ใช่ เค ค่ะ Can you ask me the question Do you prefer ไม่ใช่ prefer จะ prefer ทุกทีเลย yeah prefer Do you Do you prefer prefer to to eat at home or eat out? คำว่ากินข้าวนอกบ้านมี2 คำ Sister นายคำว่า eat out or dine out Dine out. yeah dine out
แปลว่าอะไรคะกินข้าวนอกบ้าน กินข้าวนอกบ้าน try out ไม่ต้องนั่งทำกับข้าวนะ Okay, can you just say number 3 again? Do you prefer to eat at home or eat out or dine out? Dine out, yeah. I think it depends, Sister Nine. It depends, but generally, I prefer to eat out or dine out because sometimes I'm feeling like I'm getting bored of staying home because of my job is to teach online, staying home every day. Yeah. So I feel like I'm getting bored stuck in here, like in front of the computer, and eat here at home. It's like my typical day. Yeah. When it comes to my special day or my favorite day, on my day off, I always ask my husband to eat out, like to take me to a nice restaurant to eat out. Yeah, so generally, I think I prefer to eat out. Okay. Yeah, ที่เชื่อบอกว่าอะไรคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ชอบจะไปกินข้าวนอกบ้าน เพราะว่าที่เชื่อต้องทำงานออนไลน์อยู่กับบ้านซะมากกว่า แต่ก็บางครั้งก็อยากจะออกไปจะพอเลิกงานก็อยากจะออกไปกินข้างนอก Yeah เพราะว่านั่งนั่งอยู่ตรงนี้แบบทั้งวัน ทั้งวันเลย ทั้งวันแล้วอยากออกไปบ้างอะไร like that. Okay. Oh, not bad, Sister Nice. Okay. Now we're gonna change to another part. Okay. โอเคค่ะ Let's move on to this part. ไปพาร์ทก่อนหน้านี้ Sister เพิ่ม Nice แวนิช1 ช้อนทุกครั้งที่ซักทำให้การซักผ้าเป็นเรื่องง่าย แค่ใช้ I แวนิ hate ช the กับน้ำยาซักผ้า ad. We need to skip that. in a voice, very sizzling and memorizing Sister voice. Nine, So do that's you why I like to prefer to listen the recital. Sister Nine, do you remember the part before that? มันจะมีพาร์ทหนึ่งก่อนหน้านี้ที่เขาให้คุยกัน2 นาทีจำได้ปะ ที่ ให้ ว่า เราคุยกันท็อปิกแล้วเราคุยกัน2 นาที คุยกันไปคุยกันมาถามกันไปถามกันมา ที่ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ อ๋อที่ว่าถามกันไปถามกันมา 2 นาทีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองทำพาร์ทนั้นกัน นี่ไง Compared to the music. So Candidate A and Candidate B, please find out from each other เดี๋ยวฟังนะ about เดี๋ยว Sister each Night other. listen Candidate A, your time begins now. Okay. Please find out from each other about Candidate A and Candidate B. โอเค พร้อมยัง Are you ready Sister Night Yeah I'm ready เดี๋ยวเขาจะบอกเรา2 คนเลยนะSister Night you are candidate B okay I'm B candidate B okay โอเคค่ะ now listen to the examiner what she's gonna say okay Candidate A and Candidate B, please find out from each other about each other's favorite type of music. can I ask, ma'am? so what did you say เขาบอกให้ทำอะไรคะ Sister Night ให้ find out ว่า about ชอบเพลงอะไรใช่ไหมคะ ใช่เรา2 คนต้องพูดเขาให้เวลาแค่2 นาทีนะถามกันไปกันมา find out about each other's favorite type of music ให้ทำอย่างวะให้หาว่า แต่ละคนใช่ไหมคะชอบเพลงประเภทไหน each other's favorite type of music type แปลว่าอะไรคะ type of แบบไหน kind ประเภทไหน of kind of type of sort of พวกเนี้ยจะถามเกี่ยวกับเรื่องของชนิดแบบประเภทเนาะเพราะฉะนั้นเขาให้เราเล่าเมาส์มอยถามไทยกันว่า คุณน่ะชอบดนตรีประเภทไหน เราต้องถามไทยกันเนาะโอเคถามไทยคุยกันเดี๋ยวเราฟังของเขาก่อนโอเค you ready Yeah
Yeah. Okay. What type of music do you like to listen? I like classical music, and I think different people have different like different kind of music. Some people's like pop music, but I like classical music. Can you tell me that why you like the classical music? Is there any reason of liking this classical music? Yes, I think it is our traditional music, and Rahat Fateh Ali Khan is my favorite classical musician, and I listen him. Uh, I often listen him, and I think I often listen him อันนี้ผิดเป็น broken English ฉันต้องบอกว่า I often listen to him sister นะอย่าลืมนะว่าเราฟังอะไรต้องมี to listen to him listen to music okay listen to the songs listen to classical music listen to pop music okay ถ้า ต้อง เรา มี ฟัง to ถ้าเราฟังคือต้องใส่ to ทุกครั้งใช่ไห ต้ ม องมี คะ to ทุกครั้งเลยต้องมีฟังอะไรก็ได้ listen to you listen to me listen to music ต้องมี to okay okay keep going keep listening to him เห็นไหม to him ว่ะ keep listening to her เห็นไหมที่ใช่ยังมี to ฟังกันต่อเลย it is he's a good singer, and I like the most. นักร้องเขาออกเสียงผิดไม่ใช่ singer เป็น singer เดี๋ยวเชื่อจะอันนี้เชื่อไม่ได้มาจับผิดเขานะ แต่ว่าอันไหนผิดเดี๋ยวเราเรียนรู้ไว้เราจะได้ไม่ทำอันแรกคือคำว่า listen ต้องมีอะไรคะ listen to listen to สองคือเขาออกเสียงผิดคำว่านักร้องต้องออกเป็นเสียงงองูด้านหลังไม่ใช่ singer เป็น singer singer sing singer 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 เป็นเสียง ang ตรงเนี้ยเขาให้ทดเป็นเสียงงองู singer singer ไม่ใช่ไม่ใช่ singer ออกเสียงผิดโอเคเขาบอกว่า he is a good singer he is a good singer โอเคเขาเป็นนักร้องที่ดีอาจจะเป็นนักร้องที่ร้องเพราะอะไรเงี้ย alright okay keep listening to her okay What kind of music you listen? Well, I don't like พอเริ่มเปลี่ยนบทกันละเมื่อกี้ A ถาม B ต่อไปนะ B กำลังถาม A โอเคจะอยู่ในนาทีกี่นาทีนะ sister night 2 นาทีนะ 2 นาที เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่งกับเพื่อนพูดเนาะแบ่งกันถามแบ่งกันพูด to listen music. Somehow I like to listen the music, but not as much because I'm not interested to listen the music. I always prefer the Holy Quran as compared to the music. So I don't prefer to listen the music. I don't prefer to listen to music เขาก็เลยไม่ชอบที่ก็ broken English เยอะเหมือนกันนะ Why do you dislike to listen the music? Why do you dislike ก็ใช้คำว่า dislike Why do you dislike คือ listen ไม่ชอบใช่ไหมคะ dislike ทำไมถึงไม่ชอบฟังเพลงใช่ไหมอันนี้มันถามเขาตั้งคำถามผิดไปนิดนึง Why do you ทำไมไม่ชอบก็คือใช้คำว่า dislike dislike listening listen music to music listening to music to music all right can you repeat the question why do you dislike listening to music why do you dislike listen to music say again why do you dislike why do you dislike why do why you do dislike you dislike listen to music listening to music ต้องมา sister นายพูดให้ถูกนะเอาใหม่ say again why why do do you dislike listening to music why do you dislike listening to music come again why do you dislike listening to music yeah why do you dislike listening to music ทำไมคุณถึงไม่ชอบฟังเพลงล่ะเป็นคนประหลาดดี เขาถาม alright listen to her okay Well, you know that everyone has a different choice. So according to my personality, I
You know, everyone has different choice. ทุกคนมีทางเลือกที่แตกต่างกัน Everyone has different choice. That's what she said, okay? Prefer to listen the Naat as well as to recite the Holy Quran rather than the music. So everyone has a different choice, but whenever I like to listen something, I always prefer to listen any Naat from a YouTube or any recite of Holy Quran. So I prefer to these ones rather than listening music. Do you like to listen that from YouTube? Yes, yes. What do you like to listen to YouTube from YouTube? I listen the Naat from YouTube. There are different kinds of Naat, you can say. So I like every type of the Naat as well as the Holy Quran, especially nowadays. จริงๆ ถ้าเราดู YouTube เราใช้คำว่า watch เพราะว่า YouTube เป็นวิดีโอใช่ไหมคะSister นะอย่าบอก I listen to YouTube มันดูแปลกๆนะ เพราะว่าใน YouTube มันเป็น watch มันเป็นวิดีโอที่เราเห็นด้วยตา I watch in YouTube ใช่ไหมคะ I watch YouTube I watch YouTube โอเคหน่อยยังค่อยโอเคหน่อย แต่ I listen to YouTube มันดูแปลกๆ แต่ถ้าบอกว่า I listen to some music on YouTube อย่างนี้ได้ แต่อยู่ๆไปพูดว่า I listen YouTube I listen to YouTube แปลกๆ โอเค ถ้าจะใช้ verb ใช้เป็น watch ดีกว่า I watch YouTube โอเค มันเป็นแอปมันเป็น application ที่เป็นวิดีโอ ใช่ เพราะฉะนั้นมันเป็นวิดีโอก็จะเป็นการมองการดู watch YouTube yeah okay keep going okay I am listening the recite of Surah Rahman. That is a very amusing, you can say that is a very charming in a voice, very sizzling and memorizing voice. Introducing Grammarly, like you've never seen before. Your all-in-one writing essential. Today, So that's why I like to prefer to listen the recite Holy Quran. Thank you Who so is your much. Can โอเคพอแค่นี้ก่อน มาตาเรากันบ้าง Sister Night so we have 2 minutes to find out each other's favorite type of music okay เดี๋ยวเชอร์ถามก่อน เชอร์เป็นคนสัมภาษณ์ Sister Night ก่อนถ้าดู2 นาทีน่าจะได้คนละ3 คำถาม มันก็จะคิดว่าครบ2 นาทีนะ Sister Night okay let me just start first okay โอเคค่ะ so what is your favorite type of music and why I watch live from many music and many kind of music when I listen to YouTube on video and I like to listen same like English music English music because I can learn and I can listen this the music from music from the have like English and most I like Thai music Thai song also because easy for I can understand and everything so you usually listen music on YouTube yes almost I listen to YouTube when I have time or when I start for working and morning time, I like to listen some music in YouTube. On YouTube. On yeah. YouTube. On YouTube. Okay. And how often in a week do you listen to music on YouTube? I think I most like to listen like every day from YouTube because from morning time when I do many things in the my body or myself ready to stand up and I like to enjoy to listen music and drink coffee okay at the same time right yes and what do people in your country what kind of music do people in your country love to listen to
I think it's many people love it's different and it dependent from what kind they like. If they like to go out or some place from can relax, they like to listen some relax music, relax song, or if they go relaxing songs, kind of relaxing songs, yeah, like เพื่อชีวิตนี่เขาเรียกอะไรไม่ใช่ the country song, country song or บอกไม่ถูก teacher yeah no problem yeah just อะไรก็ได้พูดมา ที่มันแบบว่าเป็นrelax song or R&B and R&B like chilling yeah song chilling song R&B or hip ฟัง hop you know oh okay I know the word easy listening songs yeah ฟังเพลงที่ฟังง่ายๆฟังสบาย สบาย like a beach bar and when you sitting like a relax day or enjoy the ฟั day งเพลงที่ฟังสบายก็ได้ค่ะ easy listening songs okay can you say that easy listening song อืม easy listening song เป็นแบบฟังเพลงแบบสบายง่ายๆผ่อนคลายเพลงฟังสบาย okay now your turn try to find out my favorite type of music ตาซิสเตอร์ไหนบ้างแล้วเร็ว what kind of you like listen to music เอามาเราแต่งคำถาม what kind of music do you like to listen to what kind of music ต้อง off ใช่ไหมคะ ใช่ what kind of music you like to listen yeah what kind of หรือจะเป็น what type of ก็ได้นะคะ what kind of music do you like to listen to okay what kind of music do you like to listen to excuse me say again please what kind of music do you like to listen to well actually it depends I think I'm a person who can listen to a variety kinds of music but my top ones are pop R&B and hip hop or sometimes I listen to Chinese songs like classical Chinese songs that is a soundtrack from Chinese series and movies yes actually I listen to a variety of songs but I just make sure that I listen to the songs and the music on YouTube and do you ห้ามหยุ like ดนะ to ห้ามหยุดนะ and do you like to learning from the music from Chinese music oh okay and do you like to เหมือนเราถามว่าอะไรนะคะ เหมือนว่าคุณอยากเรียนรู้จากเพลงเป็นภาษาจีนใช่ไหมคะ oh okay and do you like to learn Chinese in music from through ก็ได้ค่ะ through music นะหรือคุณที่ sister นะบอกว่าคุณแบบชอบที่จะเรียนรู้ภาษาจีนผ่านเพลงด้วยไหมใช่ไหมใช่ค่ะ okay sister 9 say again number 8 and do you like to learn Chinese through music definitely I love to learn some Chinese words and pronunciation from Chinese music and songs as well but actually I just don't know the meaning of the songs and but I can just try to sing along and copy their pronunciation but at the end of the day I still don't understand the meaning of the song so I might take or sign up for a Chinese private class online one day when I have some free time how often do you listen song what you like oh okay how often do you listen to your favorite song ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ okay say again
How often do you listen to your favorite song? Her songs the favorite music ก็ได้เนอะจะ songs oh sorry จะเป็น music ก็ได้เนอะเราอะไรก็ได้ Okay can you repeat the question How often do you listen to your favorite song or music? Or well actually I just don't really have time to listen to my favorite song or music in a proper time like properly because I'm always busy teaching and sometimes I get on the road I mean if I'm in the car with my husband sometimes I wish I could put on my favorite music and songs but he always like get me to listen to something else on YouTube like the Ghost Radio listen to the song that he likes but it's not my favorite songs yeah แปลว่าอะไรคะ Sister Night ว่าไม่ค่อยมีเวลาที่จะ ฟังเพล ฟัง ง เพลงเท่าไหร่ เพราะว่า ว่าอะไรคะ ส่วนมากแฟนของทีเชอร์ส่วนมากจะฟังเพลงอะไรคะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบถ้าไม่มีอะไรก็คือไม่คือเหมือนเราจะสอนไม่มีเวลา หรือถ้าเราได้นั่งในรถกับแฟนอีแฟนก็จะพาไปฟังอย่างอื่น เช่น ไปฟังผีใน Ghost Radio หรือไม่แม่งก็เปิดเพลงที่แม่งชอบแต่ไม่ใช่เพลงที่เราชอบไงalright you got it เนี่ย นะอันนี้คือเป็นพาร์ทที่สองนะ Sister Nights พาร์ทอันนี้พาร์ทนี้จะเกิดขึ้นก่อนพาร์ทที่มามีที่ Sister Night พูดเดี่ยวๆโอเคเดี๋ยวเราทวนข้อผิดหน่อยความผิดพลาดนิดนึงโอเคคำว่าฟัง Sister Night every time you want to say ฟังเนาะเราต้องพูดว่าอะไรคะต้องมีอะไรด้วย listen to เช่นเราฟังเพลง listen to music listen to music I listen to my favorite songs my favorite music เนาะ I listen to music นักร้องออกเสียงดี singer she's a singer yeah you can say she's a good singer เขาเป็นนักร้องที่ร้องเสียงดีshe's a good singer she is a good singer she's a good singer yeah she is a good singer ทำไมคุณไม่ชอบฟังเพลงล่ะ why do you listen this and ไม่ใช่ why do you dislike why do you dislike listening to music yeah say again why did youไม่ใช่why do you dislike listening to music yeah เดี๋ยว Sister Night ไปฝึกมา why do you dislike คือทำไมเธอไม่ชอบ listening to music yeah right okay why do you dislike yeah listening to music exactly ถ้า YouTube เราใส่เราใช้ watch วะ I watch YouTube okay ได้ YouTube I watch YouTube I watch YouTube ฉันฟังเพลงอยู่บน YouTube พวกโซเชียลมีเดียเราใช้ on YouTube YouTube on Facebook on IG on TikTok โอเคต่อไปเพลงที่ฟังสบายง่ายๆเราใช้คำว่าอะไรคะ easy listening song yeah easy listening คือฟังง่ายๆฟังสบายeasy listening songs or easy listening music โอเคเราลองถามคำถามคุณชอบฟังเพลงประเภทไหน What kind of music do you like to listen to say again What kind of music do you like to listen to Good job ต่อไปข้อ8 number 8แล้วคุณชอบที่จะเรียนรู้ภาษาจีนผ่านเพลงด้วยใช่ไหม And do you like to listen Chinese to music do you like to learn Chinese through music Do you like to learn Chinese through music yeah through คือผ่านดนตรีอะไรเงี้ย yeah ต่อไปแล้วคุณฟังเพลงที่คุณชอบที่คุณโปรดปรานบ่อยแค่ไหน How often do you listen to your favorite song yeah say again How often
Do you listen to your favorite music? Yeah จะเป็น your favorite song or your favorite music ก็ได้เนอะ listen to your favorite song or favorite music okay โอเคค่ะ ฝาก sister นายทวนหน่อยเด้อ โอเคค่ะ All right, sister nice. I'm gonna send you the screenshots and the homework for you to practice today. Okay. โอเค And ค่ะ I'll see you again tomorrow. Same time, Okay. 1 p.m. ด้วยค่ะ โอเคค่ะ Thank you for today teacher Yeah, ขอบคุณ all ค่ะ right. You have booking, right? Next Yes booking? yeah Yeah. Okay, so I hope you enjoy working, okay? Thank you ค่ะ Hope for Yeah, you bye for too now ค่ะ Thank you ไป ค่ะ ขอบคุณค่ะ Yeah, see you tomorrow, same time นะจ๊ะ Yeah โอเค สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ